croeso i bodlediad cyntaf ar rhan Off Y Grid, ac mae gennym ni ddwy gyfarwyddwr ifanc fan hyn sydd yn mynd i drafod I gwaith ac yn y blaen. Felly mae Off Y Grid yn brosiect sydd yn hyrwyddo ffilmiau amgen mewn 7 canolfan yn y gogledd, ac ar gyfer gwylio ffilmiau amgen, bynnau ydyn nhw mewn iaith dramor, bod nhw'n ffilmiau annibynnol, ond maen nhw'n ar gyfer cynulleidfaoedd gwledig yn y gogledd. A mi ddod ni'n gwneud lot o bethau, da ni'n hyrwyddo lot o ffilmiau a da ni'n cael lot o hwyl. A da ni'n trefnu lot o nosweithiau. Felly heno, da ni'n trafod, mae Ffion wedi bod yn gweithio ar greu Noson a cael ffilmiau at ei gilydd ar gyfer Noson o ffilmiau ar gyfer Gŵyl Y Ferch. A mae hynna'n digwydd yn Pontio nos Fawrth nesaf yr 8 o Fawrth. Felly, dwi jyst yn mynd I gyflwyno Ffion Pritchard a Eleri Parry. Ac mae Eleri mae hi wedi cychwyn hefyd efo cwmni bach o'r enw Ffaffian, sydd yn enw arbennig o dda. Ond dwi'n mynd I adael nhw gyflwyno I hunan I ddechrau. Felly gychwynna ni efo Eleri. Helo, Eleri, Eleri Parry di enw fi. A dwi'n 25 mlwydd oed o ardal Gaernarfon. A dwi yn galw fy hun yn aspiring filmmaker. So dwi nes I newydd orffen gradd ffilm o University for the Creative Arts blwyddyn dwytha, ac ers hynna dwi wedi rili joio cymeryd maentaliso, gael ffilmio, gael syniadau gwahanol erbyn blwyddyn yma. A Ffion, be amdano ti? Helo, enw fi ydy Ffion Pritchard. Dwi'n artist a gwneuthurwr ffilm ym Mangor, ac dwi'n cydredeg Gŵyl Y Ferch efo fy ffrind Esme Livingston. A chydig o gefndir mae Gŵyl Y Ferch yn fenter gymdeithasol sy'n anelu roi llwyfan I waith creadigol gan ferched yn canolbwyntio ar merched sy'n lleol I Ogledd Cymru, ond tu hwnt I hynna hefyd. Felly, nes I studio darlunio yn Brifysgol, am Brifysgol Brighton, nes I orffen yn 2017, ac dwi'n dueddol o ddisgrifio'n hyn fel accidental filmmaker, bod fi'n teimlo fatha bod fi wedi ffeindio'n hyn yn gwneud ffilmiau bron ar ddamwain yn cychwyn efo y ffaith bod fi'n berson mor greadigol, bod fi'n hoff o wneud lluniau mewn amser di-esblygu a gariad tuag at stori, ac dwi'n berson gweledol iawn a dwi'n trio cael hyn o drosodd yn ffilmiau. Pam dewis ffilm fel cyfrwng? Wel I fi, mae ffilm wedi bod yn esblygiad o yngwaith I fel ymarferydd creadigol yn gyffredinol. Dwi'n meddwl bod fi wastad wedi bod yn berson creadigol pam o'n I lot iau, o'n i'n hoff stori, o'n i'n licio llenyddiaeth, o'n i'n meddwl bod fi'n mynd I fynd lawr y lôn yna, ond eisiau am y celf gweledol yn diwedd. A dwi'n meddwl, wedi bod yn esblygiad eitha naturiol I fi yn fynd o wneud gwaith 2D I wedyn bod yn animeiddio, erbyn nhw'n dwi'n gwneud lot o ddogfennau. A dwi'n meddwl bod ffilm fel cyfrwng, mae jyst yn boundless. Fydwch chi'n gwneud bob math o bethau efo fo, ac mae jyst yn y ffordd o ddeu stori sydd yn cael drosodd I, mae pawb wedi arfer gweld ffilmiau mewn ffordd, felly mae'n ffordd o gyfleu neges, dwi'n meddwl. A be amdano ti, Eleri? Wel, nes I specialisio fewn production design I ddechrau fo hi, ac ers hynna dwi wedi disgyn mewn cariad efo just yr holl visuals I gyd sydd I wneud efo ffilm, a yn trio mixio hwnna efo straeon rili da o Gymru, a dwi'n meddwl bod o'n bwysig oherwydd dwi'n meddwl bod o'n just yn neis gael ffilmio pethau hollol random a wedyn golygu fo at ei gilydd a fod o just fel really accidental ffilm a just wedyn adio gymaint o stwff iddo fo. A dwi'n meddwl mae yna gymaint o scope am gymaint o freedom a dyna dwi'n joio mwyaf am ffilm, os na ddim, dwi'n meddwl yn bersonol fod yna rheola iddo fo. A dwi'n meddwl mae
da chi'n bod o gael mwy o hwyl o wneud hynna, a dwi'n meddwl mae hefyd mwy agored i gael i fod yn mwy creadigol, a dwi'n meddwl mae hynna rili bwysig mewn ffilm. Allai ofyn, be di'r atgof gyntaf sgynnoch chi o fynd i'r sinema? Dwi'n cofio, nes i fynd i sinema Fangor yn ôl 2004, dwi'n meddwl o'n i yn eitha hwyr yn mynd i'r sinema efo mam a dad, ond dwi'n cofio y ffilm gyntaf nes i weld oedd Chronicles of Narnia, Lion Witch and the Wardrobe, a nes i ddisgyn mewn cariad efo'r production design a'r stori, a o'n i'n licio'r llyfrau fy hun hefyd, so o'n i'n meddwl oedd hynna fatha, waw, o'n i'n gwybod, o'n i'n gallu gweld y llyfr. So, a wedyn pan nes i astudio yn y brifysgol, nes i fynd yn ôl ato fo, meddwl, pwy di'r production designer, a dyn o'r Roger Ford oedd o, a ni'n meddwl mor talentog, a oedd o'n gwneud gymaint o stwff really brill i'r byd ffilm, a dwi'n mor ddiolchgar nes i weld o pan o'n i'n ifanc, a gael cario ymlaen gweld o rwan. Dwi'n gwybod os dwi'n cofio y tro cyntaf i fi fynd i'r sinema fel plentyn. Dwi'n cofio pan oedd gennym ni'r sinema Mangor. Dwi'n cofio y tro cyntaf i fi fynd heb yn rhieni. Erbyn hynna oedd hi'n Cineworld yn Llandudnog, a oedden ni'n mynd ar y tren. So dwi'n meddwl dwi'n cofio fo, hefyd dwi'n cofio y blas na o annibyniaeth, ella pan o'n i chydig bach hyn. Ond dwi'n cofio fel plentyn, oedden ni'n watched y ffilms ar y VHS yn dragwyddol, nes oedd ti'n methu gweld y lluniau mwy. Ac o'n i'n caru cartoons, princesses, pan mae rhywun yn gofyn i fi, be ti eisiau bod pan ti'n fawr, yn dweud, ti eisiau bod yn princess. So dwi'n meddwl, oedd o'n mewn ffordd, wrth gwrs, mae lot o critic o yr syniad o Disney Princess a ballu, ond oedd o'n y ffordd o si fewn i straeon oedd yn cael ei arwain gan ferched mewn ffordd bach odd. Oedd gen fi roed diddordeb yn y rhamant, o'n i'n poeni am y princes. Sen rhywun yn gofyn i fi pam eisiau bod yn princess, eisiau bod yn prince, yn dweud fi na. No way. So dwi'n meddwl, o hynna o'n i'n caru magic, dudalen, a stori animeiddio wedyn pan ddos i ddall yn hun, mae animeiddio ydi o, drawings ydi o. A hynna jyst chwythu mhenni. Ydy hynna di roed i gadael mhenni, dwi'n dal yn caru animeiddio fatha cyfrwng, oherwydd eto sgenna fo mae'r cyfyngiadau mae'n hollol boundless. Felly dwi'n meddwl dyna di'n asgofion ni o dyfod i fyny efo ffilm mwy fi a mam ar y VHS adra, yn watched yr Disney films, yr Disney princesses. Dwi'n gymaint yn hyn na chi, wrth gwrs, ond dwi'n cofio mynd ar ddydd Sadwrn i clwb sinema i'r Majestic yn Ganarfon. Ac wrth gwrs, fel nifer o sinemau, fel Coliseum yn Port, Majestic yn Ganarfon, maen nhw wedi cael eu chwalu bellach, a mae o'n gymaint o biti. Ond dwi'n cofio, dwi'n wirioneddol cofio'r ffilm, ond dwi'n cofio'r profiad o fod yna, a'r golan a mynd lawr, a'r llenyn a'n agor. Ac oedd o mor amazing, oedd o just fatha, ac o'n i yn cael yn hudo ac yn hynny fewn i'r byd gwahanol ma oedd ar y sgrin. A mae gennau go wedyn mynd i weld Summer Holiday efo Ffilm Pritchard yn efo. A dwi'n cofio oedd y lliwiau, oedd yr holl lliwiau fatha primary lliwiau na. A oedd o just fatha, dwi'n meddwl y ffilm y dda iawn, ond dim ots am hynny, dwi'n cofio hynny, ond dwi jyst yn cofio'r profiad yna o'r llenni felfat a'r gola, y teimlad na o, mae'r gola'n mynd lawr, mae'r llenni'n cau, ac yna rhyw gynnwrf yn y sinema, fel oedd pobl yn setlo, felly, a dwi'n dal i gael y profiad yna mewn ffordd pan dwi'n mynd, wrth gwrs dydy'r llenni ddim yn agor rwan, ond dwi'n dal i gael y profiad yna o fod yn y lle hudolus yma ac yn cael yn hynny i fyd gwahanol iawn pan dwi'n mynd i sinema. A does am byd fatha fo, yn enwedig pan dwi'n mynd i sinema yn y pnawn, ti'n teimlo, fydda hogan bach ddrwg yn mynd i sinema yn y pnawn, a mae o'n mor bleserus. Nes i hynny heddiw yma. Nes i gymryd y pnawn i ffwrdd, nes i watch o Batman, o'n i'n teimlo'r hyn o'r rhywbeth, yn meddwl, fydda'n cael e-mails mewn o fanna. O'n i'n gytid y dyrod y blaen ar ôl cael yn cyfarfod ni, ac o'n i wedi mynd i Pontio, wrth gwrs, oedd yn cyfarfod ar gyfer Gŵyl Y Ferch yn fanna, efo ti a Dion a Emyr. Ac
o'n i'n gytid, cos o'n i wedi gobeithio gweld ffilm am o dy far yn y pnawn, ond oedd i system nhw i gyd i lawr ac oedd Emyr yn stressed ac yn dweud, na, dwi wedi gorau cau'r system i lawr ac o'n i mor gytid achos o'n i wedi edrych ymlaen gymaint i weld y ffilm yn y pnawn achos mae'n rhywbeth ofnadwy o exciting o weld yn y pnawn yn does. Ond dyna fo, mae'r atgofion. Mae fatha bod amser yn hollol stopio yn y sinema tydi. Unrhyw adag o'r diwrnod â chi'n mynd, mae amser yn hollol pausio. Yndi, felly yn amlwg, efo'r ddwy na chi, mae ffilm yn golygu lot i chi. A felly, beth ydych chi'n meddwl ydy'r nodweddion pwysica i gyfarwyddwr ffilm? Dwi'n meddwl ar y cyfan, 9 gwaith allan o 10, os sy'n rhywun yn caru yr sos neu really caru y stori, mae'n dod drosodd yn y ffilm. Dwi'n meddwl bod yr integrity na'n mynd yn bell. Dwi'n meddwl tu hwnt i hynna mae bob dim yn gallu cael ei ddysgu. Dwi'n meddwl wrth gwrs mae flair am weledol, am bethau gweledol, mae flair am stori yn helpu, ond dwi'n meddwl bod hynna'n gallu cael ei tiwnio dros amser. Fydwch chi ddysgu mwy am y kit, fydwch chi ddysgu mwy am sut i gyfansoddi shots da, fydwch chi fine-tunio'ch sgil efo stori a cymeriad a hynna i gyd, ond dwi'n meddwl bod yr angerdd yna, dyna di'r sparc sy'n really sbardino rhywun i fod yn gyfarwyddwr da, dwi'n meddwl. A be amdana ti, Eleri? Ie, dwi'n cytuno, mae'r just yr holl cariad iddo fo reit yn y dechrau o'r scratch, dwi'n meddwl y peth mwyaf pwysica, a eto dio ots be da chi'n wybod am ffilm logistically, be da chi ddim yn wybod, yr oll sy'n ots fod da chi efo'r angredd yna ac just yn mynd amdani, ond hefyd dod â steil bach i'ch hunan iddo fo, straeon da chi wedi wneud, pethau da chi licio gweld eich hun. Ella sa mae rhywun yn gwylio ffilm chi erioed wedi weld y steil yna o blaen a maen nhw'n meddwl, waw, dwi'n licio hwnna, a wedyn maen nhw'n wneud o'i hunan, a wedyn maen nhw'n gael steil ei hunan trwy gweld gwaith pobl arall, a wedyn mae o just fatha domino effect really lovely. Gan bod y ddwy yna chi efo ffilmiau yn yr wyl yma, wythnos nesa, Eleri, deud ti rhywbeth am dy ffilm di, 20-something? Ie, oce. So, nes i creu 20-something mewn bach o panic, really. Oedd o yn ffilm, individual ffilm o'n i gorau wneud i brifysgol. Oherwydd rheola Covid a stwff, oedd o fod yn ffilm grŵp, a wedyn nath nhw ddeud wedyn gen i ni rhyw deadline yn dod i fyny, a wedyn o'n i'n dechrau poeni am popeth wedyn, dwi'n gosh, dwi'n gwybod os dwi eisiau wneud hyn yn y dyfodol, pam ydw i'n wneud hyn, dyn o'n i'n gofyn y cwestiynau mae gyd i'n hyn, a o'n i'n gael bach o existential crisis, a wedyn nath hynna ysbrydoli'r ffilm. So o'n i jyst yn siarad efo'r pobl o'n i'n byw efo, sydd hefyd yn rili creadigol, lot o artistiad, lot o pobl mewn ffasiwn, a wedyn o'n i jyst yn siarad efo nhw. A o'n i'n meddwl i'n hyn, ella ddylsia fi recordio ni siarad, dyna'n oce, os dwi'n gwneud rhyw fath o podcast kind of thing. A wedyn, o'n i jyst di rhoi y ffôn lawr, just microphone sydd ar y ffôn yn barod, a o'n i di gofyn wrth ffrindiau fi, sut da chi'n teimlo o fod yn hun, da chi'n poeni, beth sy'n mynd ymlaen ar y funud. A nes i just gael chats lyflu allan ohono fo, a wedyn, just yn y proses editio, nes i meddwl, na i just rhoi visuals dwi'n licio, sy'n ella yn cynrychioli be maen nhw'n dweud, ond ella mewn ffordd eitha creadigol. So, nath o ddod allan o wbeth eitha negatif, o nath o troi fewn i positif, oherwydd nath ni gael sgwrsio rili pwysig. Be nes ti ddysgu am y broses? Nes i ddysgu bod mae pawb efo rhywbeth i dod â bod o'n prosiect eich hun. Os da chi'n neud rhywbeth, mae yna gymaint o ysbrydoliaeth o gwmpas chi. Llai na 3 modfadd. Mae o'n mor lyflu, a o'n i rili joio y proses golygu. A hwnna, o'n i'n meddwl, o'n i rioed wedi wneud o blaen, o'n i rioed wedi golygu rhywbeth, a nes i rili joio hwnna, oherwydd dwi'n meddwl na fanna nath yr actual stori
gael ei fydyddio mewn ffordd. So, bod o wedi dechrau rhywbeth, oedd yn neis bod o wedi troi i rhywbeth yn yr bit golygu. Sa ti'n neud rhywbeth yn wahanol? A be fysa fo yn wahanol? Be fysa ti'n neud yn wahanol? Dwi'n meddwl, fel prosiect ei hun, dwi'n meddwl fyswn ni'n rhoi hwnna i un ochr, a ella neud o eto yn y persbectif o rywun sydd wedi bod trwyddo fo chydig mwy positif. So dwi'n meddwl bod hynna'n bwysig hefyd i gweld y dau ffordd, a wedyn hefyd golygu fo eto i weld sut fath o sgiliau dwi wedi gael dros y misoedd dwytha. A dwi'n meddwl bod o rili diddorol, ond hefyd dwi'n meddwl bod o ella yn prosiect i wneud pam dwi ella mewn 10 mlynedd. A wedyn mae jyst iawn fatha llythyr i'r ffilm ola, so we'n gael trilogy bach. A Ffion, deitha ni rhywbeth am dy ffilm di, am y broses yna? Pentrefi. Mae'n eitha tebyg mewn ffordd i be oedd Eleri'n deud am golygu 20-something. Dwi'n teimlo fel yn yr edit, ddoth y ffilm ma'n fyw, dyna lle ges i ffilm. So ydych chi'n gefndir mae'r ffilm yma am waith celf cymunedol sy'n digwydd yn Pennod. Doth y ffilm i enni o 2 brosiect o'n i'n gweithio ar ochr yn ochr. Un prosiect efo yr orsaf yn wneud darn o waith celf cyhoeddus efo pobl ifanc. Ac y llall wrth gwrs prosiect Cymru Nepal efo Wicked Wales oedd yn partneri gwneuthurwr ffilm ifanc dros y byd. I greu o beth oedd yn ddarlun positif o fod yn berson ifanc yng Nghymru. Ac pam nes i ddechrau gweithio am hyn y groes, ges i'n ysbrydoli gen faint o ymgyrchoedd celf cymunedol oedd yn mynd ymlaen yna. Dwi'n meddwl mae'n bentra reit yn ganol y dyffryn. Felly, ydych chi'n mewn fatha bowlan yn ei ganol o, ac yn ganol hynna oedd y celf mae gyd ar y strydoedd. O'n i licio'r contrast yna, ac o'n i licio bod bob darn o gelf oedd yn dod fyny wedi cael input gan pobl oedd yn tyfu fyny yna. Ac o'n i jyst yn licio'r ysbryd yna. Felly, dar yw'r ffilm newid dipyn o weithiau rhwng un peth a llall yn bennaf oherwydd Covid. O'n i fod i fi mewn i wneud gweithio efo ysgol. Wedyn oedd y dosbarth yn ynysu, nes i'n gallu gwneud hynna, o'n i'n mynd i ffilmio hynna. Ac o'n i'n mynd i ffilmio'r darn o waith celf o'n i'n gweithio ar yn dod fyny, ond mae hwnna wedi mynd yn hwyrach. Ond be oedd gennau yn y diwedd oedd 3 cyfweliad efo pobl lleol yn ei arddegau oedd wedi bod yn gweithio, unau ar y prosiectau cyhoeddus neu ar y gwaith eu hunain. A wedyn, o'n i bron o, beth gennau ond 3 interview, felly nes i ddechrau torri nhw i music, a nes i weld dogfen nath really sticio efo fi, ac ysbrydoli'r arddull eitha dipyn. Oedd o'n ddogfen gan Carys Hughes sy'n ffotograffydd y gwneuthurwr ffilm Cymraeg sy'n byw yn Berlin. Ac oedd o jyst yn cyfres o gyfweliadau efo merched yn Berlin am eu profiadau nhw o lockdown. Felly, yn ei raidd oedd o'n syml, all oedd i'n neud o siarad efo'r merched ma, ond oedd y ffordd oedd hi wedi torri fo, ond oedd jyst gymaint o ysbryd ac oedd o'n eitha byr. Felly oedd lot o wybodaeth, ac oedd jyst y cuts yn cadw fo'n ddiddorol, ac oedd hi'n cyflwyno neb. A do'n nes i wylio hwnna, nes i sylwi pam o'n i byth yn licio ffilmio fi'n hun. Cos oedd gennym nhw'r egni na, o'n i'n golygu pethau fetha wachad newyddion, oedd o wastad yn person yn cyflwyno ei hunan. Wedyn, da ni symud ymlaen i'r person nesaf, ac oedd o byth y bywyd na fo. Nes i wylio hwnna, ac oedd o fetha just, dyma beth dwi eisiau wneud rhywbeth egniol. Ac gwrs, mae'n wahanol iawn i hwnna, oherwydd mae be bynnag da chi'n creu mynd i fod yn unigryw am chi sy'n creu o. Ond dwi'n meddwl, swn i heb weld y ffilm yna, swn i wedi diweddu fyny efo ffilm rili gwahanol, a wedyn, yn yr edit wedyn, oedd o fel, mae pobl wastad yn deud o Michelangelo yn carfio ac yn ffeindio'r Statue David yn y canol, oedd o fel, dwi jyst yn gorau editio hwn tan mae o'n ffilm, ac pan oedd o di orffan, o'n i jyst i teimlo fo. Felly, be nes ti ddysgu o'r broses? Yn amlwg llwyth o bethau? Ie, dwi'n meddwl yn yr ffilm yma, yn ystod creu y ffilm yma, nes i deimlo fatha bod fi wedi ffeindio'n llais. Ac
o'n i jyst yn teimlo bod ansawdd yn waith i oedd o jyst gymaint gwell yn y broses o wneud y ffilm ag o ganlyniad o wneud y ffilm ma. Dwi'n teimlo bod fi'n creu pethau dwi'n really licio erbyn hyn, ffilm sy'n ei licio hyd yn oed ni heb i greu o, a dwi'n meddwl o'n i wedi teimlo hynna cyn hynny. Dwi'n meddwl nes i ddysgu sut i setio tôn ffilm i gyd-fynd efo'r testyn, lle mae hwn yn punchy ac yn ifanc am bod ti'n delio efo pobl yn ei arddegau. Nes i symud ymlaen ar ôl hyn eto efo Wicked Wales i wneud ffilm am Rhyl. Mae hwnna'n siarad mae'n fwy sentimental, yn siarad am archifau personol, a wrth gwrs mae'r triniaeth yn wahanol iawn i hwnna. Felly alla peidio rhoi'r one size fits all arddull i bob dim. Ond nes i jyst dysgu gymaint o wneud y ffilm yma, mae di newid yn waith i'n hollol, a mae'n hollol wahanol i unrhyw beth wedi greu cyn neu ariolo. A mae o'n dangos mewn ffordd bod cyfyngiadau neu'r rhwystredigaethau weithiau yn esgor ar syniadau a rhywbeth sydd rhywun ddim wedi meddwl amdano fo ella, ond sydd yn gwneud yr holl broses a y canlyniad a'r datblygiad yn well, achos bod rhywun ella wedi bod, dim mewn rhugol, ond bod rhywun wedi meddwl am steil arbennig, ond oherwydd bod pethau ddim ar gael, neu cyfyniadau allanol, neu beth bynnag, neu diffyg adnoddau, mae rhywun wedyn yn hogi feddwl yn dydy, mwyn, dwi'n methu wneud hynna, felly sut dwi'n wneud hynna yn well neu'n wahanol, a mae hynna ei hun yn broses greadigol a wneud i rywun feddwl ar ei draed yn aml iawn, dydy. Bendant, dwi'n meddwl bod mae rhwystredigaethau yn dwi'n neu rhywun yn fwy creadigol, a mae'n rhywbeth dwi'n meddwl am lot. Dwi'n meddwl, pan dwi'n neud fath o enghraifft gweithdai addysg, os dwi'n deud wrth grŵp, da chi'n cael eisiau glas a mond glas, gei di pethau fwy diddorol nag os ti'n gadael y pot paen sy'n gored. Felly dwi'n meddwl, mae'n rhywbeth sy'n dwi wastad di wneud yn addysg a bob dim, dwi'n rhoi gymaint o waith mewn i brosiectau, a dwi'n mynd sylwi pan maen nhw wedi gorffan tan mae rhywun yn pwyntio allan i fi. Gymaint o brosiectau dwi wedi gweithio, dwi angen creu o beth i orffan o, a wedyn mae rhywun arall wedi gorffan, ti wedi wneud y brosiect, dwi'n meddwl o'n i yna'n meddwl, mae rai fi fynd mewn i ysgol a neu gweithdi a ffilmio fo, wedyn bydd gennau ffilm, ond yn y cyfamser o'n i wedi gorffan o gan i heb sylwi. O ran lle da chi arni rwan, beth sy'n cadw chi fynd? Beth sydd yn ysgogi chi i fod eisiau gwneud y ffilm nesaf? Beth sy'n ysgogi chdi, Eleri, ar gyfer y brosiect nesaf? Wel, benodol, dwi yn hoffi ffilm, ond dwi hefyd yn really hoffi music, a dwi'n meddwl mae dylanwad mawr o music o fewn ffilmiau o ran just yr visuals, yr pethau dwi wedi gweld mewn fideos music yn y gorffennol, a fyswn i really hoffi experimentio gyda creu music video, fod yn production designer i video music. Nes i tra o'n i yn yr adeg od yna blwyddyn dwytha, nes i dod dros genre music o'r nhw dream pop, a fatha shoegaze, a o'n i'n gwylio, nes i fynd fewn i rabbit hole o'r sgwylio yr fideos i gyd, a wedyn o hynna nes i weld short films oedd efo'r aesthetic dream pop, a wedyn mae hynna rwan wedi rhoi gymaint o syniadau i fi, oherwydd dwi'n reactio lot i lliwiau o ysgrifennu ar sgrin, pethau bach really quirky, a dwi'n meddwl dwi really isio experimentio lot mwy efo hynna. So ar y funud dwi just dal yn y rabbit hole ac yn just yna astudio pob fideo a just rhoi nodyn os dwi'n gweld rhywbeth diddorol tu allan. A dwi'n cofio gweld cwmwl siap calon wrth ysweitha, so nes i roi lawr ar ffôn fi, nes i recordio fel meddwl, neith hwnna ysbrydoliaeth bach neis i rhywbeth, dwi'n meddwl, mae hynna'n diom yn digwydd llawer, so just pethau bach sy'n digwydd allan o chance a coincidence, dwi'n meddwl, dwi'n hoffi hynna, dwi'n bach yn serendipitous, dwi'n meddwl.
Ond be da chi'n chwilio amdano fo pan da chi'n gwylio ffilm? Be sydd yna? Be da chi'n chwilio amdano fo? Efo ffilmiau hir rwan, features, ffilmiau. Dwi'n benodol yn edrych ar y set design yn syth a yr lliwiau, yr colour palette maen nhw'n defnyddio, sa ffilmiau Wes Anderson, just sut fan nhw'n edrych, dwi'n hoffi bod bob dim yn y canol, dwi'n hoffi'r costumes, dwi'n hoffi'r stori sy'n mynd efo fo, a dwi'n meddwl mae'n bwysig o fod mor lliwgar a be hefyd, mae'n dibynnu ar mood y ffilm, mae'n neis gael ei fath o juxtaposition os mae yna ffilm eitha drist, ond mae'r visuals yn really hapus a mae'n neich i feddwl, lot, a dwi'n meddwl mae hynna'n bwysig iawn mewn ffilm, just gwylio rhywbeth sy'n just neich i feddwl ac yn ysbrydoli chi. Beth amdano ti, Ffion? Dwi'n cytuno fo ti, Eleri, dwi'n aml yn chwilio am cael yn ysbrydoli'n weledol, mae'n uchel ar y list i fi, a dwi hefyd yn licio gwaith Wes Anderson, a dwi'n meddwl bod lot o sinema teledu erbyn nhw yn weledol yn eitha tywyll a mwdlyd. Dwi'n licio lot o liw, na i daflu llwythiau ola ar pobl pan dwi'n seithi, ag yn o'r rheswm o'n i'n licio seithi yn Pen y Groes gymaint, cos oedd gen ti gapel pink ag bwthyn bach glas, ag dwi'n licio hynna, dwi hefyd yn licio fframio peth yn y canol, bob edrych bron fatha Toy Town bach, a dwi'n meddwl beth sy'n wastad yn watch y ffilms Wes Anderson, mae'n aml yn, mae'n trin emotional beats efo dim lot o emosiwn mewn ffordd, feddwl yn aml just lladd off pryd gwymeriad heb lot o ceremony. Yr also just yn eitha rhyfedd i watchad. So dwi'n meddwl, dwi'n licio pethau sy'n tynnu fi fewn yn weledol. Wrth gwrs i hefyd yn licio stori a cymeriad. Dwi'n licio straeon eitha syml, dim gormod o gymeriadau i ddilyn. Ar y funud dwi'n eitha licio dipyn o fantasy. Ond mae'n dibynnu pa hwyliau dwi yn, ond dwi'n licio cael yn ysbrydoli gen o bosib o lot o liw ac yn eitha llachar ac yn weledol. Felly, da ni'n mynd i weld hyn yn dy ffilm nesaf di? Beth ti'n gweithio yno ar hyn o bryd? Dwi'n gobeithio ynddo, so di wrthi'n ysgrifennu a chyfarwyddo ffilm fantasy. Ac dwi'n meddwl am sut sy'n ni'n licio i drin, ac dwi'n rhoi di cyfarwyddo ffuglen o blaen, a hwnna hefyd y sgript cyntaf i roed sgwennu. Nes i'n sgwennu fo am o beth i wneud yn un o'r cyfnodau clo. Nes i jyst rhaid yn hyn ar cwrs sgwennu sgriptiau. A gweld beth sy'n digwydd, ond ddim mae wedi cael ei gymryd fyny gan sgîm wan, a dwi'n cael cyfle gyfarwyddo fo hefyd. Ond dwi'n meddwl sy'n ni'n licio hyn edrych yn eitha cinemataidd, eitha dramatig, a dwi eisiau lot o liw, lot o wead, a dwi eisiau fod yn weledol, a dwi'n meddwl yn lot o hwyl i bob department weithio ar hefyd, lot o hwyl yn neud props, ar gwisg a bob dim, a dwi'n gobeithio neith dalio, dwi'n meddwl bod dwi'n rhoi gweithio rhywbeth ar sgil yma o blaen, felly mae'n eitha daunting weithiau, neu just deffro'n ganol nos o meddwl am beth dwi angen neud. Ond bydd o'n weledol iawn, dwi'n gobeithio eitha creadigol i sbio ar, felly dwi'n gobeithio eitha gyd yn iawn. A beth sgen ti ar y gweill, Eleri? Wel, dim llawer ar y funud. Dwi eitha brysur o fewn gwaith. Dwi yn apprentice yn teledu ar y funud, a dwi yn yr adran gelf yn rownd S4C. So dwi jyst yn trio edrych am ysbrydoliaeth lle bynnag ydw i. So sgen am byd ar y lein ar y funud, ond ydw i yn hollol yn hel straeon ac yn hel ysbrydoliaeth, a dwi eisiau mynd i fewn i'r rŵt eitha fantasy a quirky a dream pop hefyd. So
Dwi'n meddwl, fel o'n i'n dweud gyna, efo'r rhoi nodiadau lawr, dwi'n meddwl sy'n ei licio mynd am rhywbeth Alice in Wonderland-esque, o wneud o really modern, a just adio stori efo. Dwi'n person sy'n meddwl am yr visuals gynta a'r stori wedyn, ond ella neu roi sialan sy'n hyn a wneud o yr ffordd arall tra ma sgwennu'r stori a wedyn dod ymlaen efo yr ochr gweledol iddo fo. So, dwi'n edrych ymlaen i beth bynnag fydd o. Mae mor braf clywed y ddwy yna chi yn trafod pethau sydd yn weladwy ac yn lliwgar ac yn efo Wes Anderson fel cyfeiriad, cyfeirnod ac yn y blaen. A mewn wrth gwrs, da ni fel Cymru, da ni yn dueddol o fod yn gwneud y dŵm yn glwm a mae bob dim yn y niwl ac yn y llechi a there's murder neu beth bynnag. Ti'n gwybod, felly mae o mor refreshing i glwad ac gweld pobl fel chi'n creu pethau sydd yn mor wahanol ac yn dod o gefndiroedd mor weladwy a yn symud o wneud animeiddio neu beth bynnag a'r gerddoriaeth hefyd. A mae jyst gweld y ffilmiau yma, a dwi'n siŵr fydd gweld gweddill o'r ffilmiau nos Fawrth hefyd, a fydd o'n wledd i'r llygyd, achos maen nhw i gyd mor wahanol. A mae o'n gret, da ni'n gallu dangos Premier Cymru o Affairs of the Art gan Joanna Quinn hefyd ar y noson. A sydd yn mynd i ddeud y gwir efo'r sgwrs da ni wedi gael, achos mae gwaith hi efo cymeriad beryl, mae o'n mor lliwgar, mae'r cymeriad mor hoffus, mae mor agos ata ti, ond mae gwaith hi yn arbennig. Felly mae'r cyfuniad o'r ffilmiau yma a'r dylanwadau sydd arna chi fel cyfarwyddwyr ifanc, mae o jyst yn braf i glwad bod na rhyw fath o genre gwahanol yn rhyw fath o ddatblygu, fel bod ni'n gallu edrych ymlaen i weld pethau sydd yn lliwgar, lot lliwgar a dim jyst yn bethau sydd yn dywyll ac yn mewn bythynod ar dop y mynydd a mewn mwd a glaw felly. Dim bod na'm byd yn bod ar hynny, ond dwi'n meddwl bod ni angen rhyw antidot i hynny erbyn hyn. Bendant. Dwi'n meddwl bod yna gymaint o sgop yng Nghymru am ffantasi ac am arswyd a gymaint o genres, a dwi'n meddwl bod mae'r hanes i gyd yna, mae'r draddodiad i gyd yna, mae gennym ni'r chwedla a lot o'r amser, maen nhw'n really weird, maen nhw mor weird, a dwi'n meddwl mae yna gymaint o bethau fedrwn ni'n neud ar gyfer ffilm a teledu yn benthyg o hynna. Yn yr iaith Gymraeg neu ddim, neu chydig bach o'r ddau, yn y ffordd mae bywyd yn ychydig bach o'r ddau. A dwi'n meddwl, swn i'n caru gweld mwy o genre ffilms yn dod allan o Gymru, swn i wrth i modd. Wel, dwi'n meddwl, da ni gyd yn edrych ymlaen i ni fod yn sgrinio gwledd pan fydd i allan mis nesaf, achos mae'n ffilm gret, ti'n gwybod, mae'n tynnu o'r wrth, tynnu oddi ar y chwedla, a mae'n deud rhywbeth penodol, mae'n ffilm, maen nhw wedi dewis castio o Gymru, mae'r ffilm mor Gymreig a mae'n gelfydd iawn, ti'n gwybod, mae'n ardderchog i ddeud y gwir, felly dwi'n edrych ymlaen i bobl gael gweld ti yn y sinema, achos mae'n wirioneddol, ti'n gwybod, yn werth i gweld, a yn tynnu o ddar, fel da chi'n sôn am y chwedla ac yn y blaen, a di defnyddio hynna i'r genre horror, folk horror, beth bynnag. Felly mae yna dorath o ddefnydd a deunydd yna, does? Oes. Dwi'n meddwl mae yna rhywbeth, sori, bech. Dos di, Eleri. Dwi'n meddwl mae yna rhywbeth really special o gael y straeon yma yn barod, yr chwedla mae gyd a'r hanes, ond defnyddio fo yn, fel sydd mae bywyd heddiw yng Nghymru, mae'n modern, da ni fo'r rhyngrwyd wan, gen ni gymaint o ysbrydoliaeth gwahanol, a dwi'n meddwl sa fo yn really cool ella gweld stori chwedl hen yn diwrnod modern day Cymru, a dwi'n meddwl yr perspektif yna, ond hefyd ella mae yna gymaint o syniadau
mor gret o gwmpas, ond dyn nhw jyst heb gael ysgrifennu eto. A mae o'n really exciting i gweld bod na gymaint o talent o gwmpas ni. Ynddo, dwi'n teimlo fatha un o'r pethau ddaru sefyll allan pan o'n i'n neud yr dewis ar gyfer ein noson ffilm nos Fawrth ydy'r amrediad. Ac wrth gwrs mae'n noson o wneithurwyr ffilm benywaidd. Ond dwi'n teimlo fatha bod y gwaith i gyd yn world class, a dwi'n teimlo fatha bod peth mae'r ffilmiau sydd wedi dod ato ni yn anhygoel, a mae yna gymaint o'n nhw wedi bod yn meddwl am ers gwylio nhw. A dwi'n meddwl i ddod yn ôl at y ffilm Eleri, nes i wylio hwnna, dwi'n meddwl bod mor berthnasol, a mae mor relatable. A dwi'n teimlo bod ni'n pobl sydd yn ei ganol o, felly pobl yn eu 20s sy'n ganol beth i fod yn neud, mae rhai o'n ffrindiau fi efo gyrfa, rhai o ffrindiau fi'n byw yn basement rhywun, neu efo mam a dat, neu rhai nhw'n prodi, ac yn ganol hynna gyd, ac pobl sydd hefyd yn sbio nôl anna fo. Dwi'n meddwl yn dy 20s, yn dy ugeiniau, mae bywyd yn holli ffwr y mob cyfeiriad a cyn hynna, efallai bod pawb wedi bod ar yr un trac ysgol, efallai rhai pobl wedi gadael ysgol, rhai pobl wedi mynd i coleg ond ar y cyfan, ti o gwmpas pobl sy'n neud yr un peth o ti. A wedyn, ar y cyfan, os ti'n gadael coleg, neu o leia fysa fo wedi bod i fi, ag i ti, mae o dy gwmpas ti, mae pawb yn mynd ar tangents gwahanol, ac mae'n gallu bod yn confusing ac yn eitha scary. A dwi'n meddwl yn gwylio dy ffilm di, ti wedi deud am mewn ffordd mor syml, efo'r delweddau, beth os y cute ti wedi defnyddio hefyd yn ogystal ar cyfweliadau sy'n mor naturiol, amlwg o bobl ti'n nabod ac yn eitha conversational. Dwi'n meddwl bod o yn wedi symud fyny'r profiad bywyd yna, mae pawb yn mynd trwy ryw radd. O, diolch Ffion, dwi'n hollol fatha, pan nes i weld ffilm chdi, o'n i'n hollol flabbergasted, achos o'n i'n meddwl oedd o mor lyflu clywed a dysgu am tref, o'n i ddim yn rili nabod, da ni gyd yn nabod Pennod fel tref, neu pentra, ond wedyn o'n i'n meddwl, waw, mae yna gymaint o waith creadigol o gwmpas, a mae'n mor lyflu, jyst gael weld o ar sgrin, a dwi'n meddwl ti di capture fo mewn ffordd mor lyflu, a dwi'n rili edrych ymlaen i weld beth ti'n neud, a dwi'n teimlo mor lwcus o gael bod yn yr ffilm festival yma efo chdi a gymaint benywaidd talentog arall. Dwi'n meddwl mewn bleser, a dwi'n meddwl sa fo'n syniad lyflu, ni gyd collaboratio a cael neud rhywbeth mawr. Dyna ni'n fantasy epic Cymraeg, Alice in Wonderland meets Branwen. Neu sgwennu sgript y barod. Reit. Wel, mae yna y noson yma yn dod nos Fawrth, a mae tocyn ar gael ar wefan Pontio. Mae yna stwff ar gael yn hysbysu a hysbysebu ar trydar ac yn y blaen, ond mae bosib prynu tocynna ar wefan Pontio, a dwi'n gobeithio fydd pawb yn gallu dod yna. A beth sydd yn anhygoel ydy bod yna gymaint o ffilmiau diddorol, gwahanol yn mynd i gael ei dangos, a bod pobl ifanc benywaidd hefyd yn gwneud y ffilmiau yma. Maen nhw'n mynd allan a gwneud nhw, a mae yna fwrlwm, mae o'n teimlo i fi yn ystod y cyfnod clo, ond dim just hynny. Yn ystod y cyfnod blwyddyn dwytha yma, dwi'n meddwl, dwi wedi dod ar draws trwy wahanol brosiectau, pobl sydd mor ddiddorol, a mae gennyn nhw rhywbeth i ddeud, a mae gennyn nhw sgiliau a talent, a mae o'n braf iawn cael bod yn ista fan hyn ac yn siarad am eich ffilmiau chi, a dwi jyst yn gobeithio fydd llwyth o bobl yn dŵad i weld y ffilmiau, a dwi'n siŵr y gna nhw, achos maen nhw yn sicr yn heiddi cael ei gweld, a mae o jyst yn braf cael gweld y talent mae i gyd, a gweld y ffilmiau ar sgrin fawr hefyd. Mae hynna'n wirioneddol bwysig i weld nhw. Mae yna beth mor exciting ynglyn â hynna, nista yna, a mynd â ni nôl yn profiadau ni yn y sinema, ac o gael gweld y cynnyrch yma fel y dylai fo gael ei weld ar sgrin fawr. Felly, edrych ymlaen yn ofnadwy, a gobeithio fydd pawb yn dod yn llu.
A hefyd fydd o'n gyfle i bawb gael siarad ac yn trafod efo'i gilydd. A wrth gwrs, dyna beth ni wedi bod yn golli yn ystod y cyfnod clo ydy, bod ni wedi gwylio gymaint o stwff adra ar screens, cyfrifiadur neu beth bynnag, bydd o'n braf cael gweld y ffilmiau yma a bod yna yn fyw ac yn cael trafod y pethau yma a gweld gwaith, pawb cael gweld gwaith i gilydd. Felly, edrych ymlaen yn ofnadwy i weld hwn. A diolch i Ffion am drefnu fo. Ag Esmi. Diolch Ffion, a diolch i'r ddwy o'na chi am sgwrs hynod ddifyr. A gobeithio gan i fwy yn nhw.